direnemezsiniz. Teslim olun. Teslim olmak yok Yiğit. Teslim olursak ölürüz. Teslim olmayı aklımdan bile geçirmem Dündar Bey. Teslim olun. Noyan'a direnemezsiniz. Yedim. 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 Ertuğrul Bey'im. Yetişin. Dündar Bey ve Yiğit Alp. Canları tehlikede. Aşağıdaki bayırdalar. Kim yaptı bunu? Noyan. Bırakın o elinizdekileri. Benim meselem sizinle değil. Hem iki veletle benim ne meselem olabilir ki? Benim meselem Ertuğrul'la. Bırakın dedim. Alın şunları. Noyan! Helal.